nthawi inaso ya mtengo wapatali tikulandirani ku programu ya Sports Arena pano pa Times Television. Ine ndi Danger left winger Williams Gondwa. Programu iyi mlendo wanga lero kwa nthawi yoyamba Innocent Mphongolo andi joina maka kuwunikira kuti kumathero a sabata yangotayi mpikisano wa TNM Super League waenda bwanji. Taona timu ya Mighty Wanderers ikutaya mapoints awiri itakumana ndi timu ya Silver Strikers, koma FCB Nyasa Big Bullets yatula 3 points itagonjetsa timu ya Civil Service United. Kwakhala kunja kwa dziko lino ndi Arsenal ikupitirirabe kuchita bwino mu Premier League. Ningopemphani kuti tikhale limodzi mu program yathu ya lero lino. Monga ndinakambira kupamba program ine ya Sports Arena kuti andi joina Innocent Mphongolo kwa nthawi yoyamba kumadabuka kuti chochitika ndi chani kuti Mphongoloso nda sports una ntamadziwa kapena zangochitika kuti ndapezeka pano chabwino lero tipange sports lero mpake sports zinthu zosiyana izo amwene weekend imene kunali masewero amu TNM Super League. Taona timu ya Mighty Wanderers ikutaya 2 points idali pamwamba weekend imene koma chifukwa choti FCB Nyasa Big Bullets yapambana la mulungu yakhala kuti Bullets yabwera pa number 1. Tinaona nditu Wanderers akutaya kutsogola kwawo kawiri konse masewero amene adaswera ku Bingu National Stadium TNM Super League ndi Silver Strikers paka na game tera 2-2. La mulungu taona Nyasa Big Bullets ikugonjetsa Civil. Mwina tino league pamene kupita kumapeto yafikapo pachindende apa nde Yatentha? yafika potentha. Okay. Yatentha kwambiri achifanira kuti timu ya Bullets ndi Wanderers leroli akusiyana ndi 1 point. Bullets ili pamwamba, Wanderers ikubwera musi mwakemo komano akusiyana ndi 1 point imene ndi yofunikira kwambiri. Ndi 1 point imene mwina yabwera chifukwa cha kutaya ma points umene Wanderers yachita mchigawo cha pakati ku timu ya Silver Strikers. Tinene kuti khanga tizaka tiwiri timeneti timu ya Wanderers yavutika kwambiri ndi timu ya Silver Strikers. Tumaona ma statistics hauna kuti ino kuti ayichinye Silver zimakhala zovuta. Of course mwina kuti beti yang'ane be head to head yawo ma games amene Silver Strikers inawina outright. Mwina the past 5 games ambiri imapeza ati akumafikisana kuma penalties akumafanana mphamvu kwambiri. Ndetikozona kuti mwina timu ya Wanderers ndi timu ya Silver mu 90 minutes akumapeza kuti afanana mphamvu. Chifukwa utokana ne kumbuyo Charity Shield mene pasegulera season anakumana anthu awiri ku Bingu National Stadium. Wanderers inasogula bwinobwino koma Silver inabweza kumapena kuti Silver yawe anakumana mu Super League first round. Wanderers inayamba kuchita Silver kubweza 1-1 mu FDH Bank Cup final. Wanderers imatsogola Silver kubwera kuona kuti no achuma ndo pali problem ina yake ndikozonena kuti timakamba kawiri una kuti mpiraso it's a psychological game. Okay. I think timu ya Wanderers mwina ikumakhala ni timu na kuti mwina timu ya Silver Strikers ndi timu imene pakadali pano ikutivuta. Ukumbukire kuti mwina Wanderers ma season mwina 5 6 or 7 yakhale kuvutikaso ndi timu ya Bullets. Ikapeza result yabwino imakhala draw. Ndi zimene so zikuchitika pakadali pano pa timu ya Wanderers ndi Silver Strikers. So mwina ndi nthawi lena kuti Wanderers akhale pansi ndi kuyang'ana timu ya Silver Strikers ayione ngati timu ina iliyonse because inatsogola kawiri konse. I think my examples osamene wapereka ndi ma examples onena kuti timu imatsogola kenako imapeza ati yabwezetsa mwinaso mpaka kugonja. So kamene koko ndikase psychology kamene akuyenera apange wekoni. Mwina tikambe nkhani ya league unena kuti pomwe yafika league pakotani kutengaso ndi result ya Bullets kutenga ndi result ya kapena mwina angotonetsa kaye mene masewero ayendera kumathero asabata yangotayi koma kwambiri focus yathu ili pa Wanderers ndi Bullets. Wanderers ndi Bullets Bullets yawina 4-3. Wanderers ya draw 2-2 panabuka sori pa stadium panayaka moto wambiri zigoli 7 zimaoneka ngati wankulu dzulo
zinakatha kumuchitikira nayonso timu ya Bullets I think timu ya Silver yakhalanso timu imene imavuta kwambiri for first round anagonja nayo and I think last year ma results ake amaonekanso kuti be timu ya Silver imakhalabe ndi upper hand kuyerekeza timu ya Bullets. There was a year imene timu ya Silver inayi timu yokhala imene achinya Bullets pa stadium, so timu ya Silver ikhala ngati kuti ndi Bullets ndinawonso ndi customer wawo wabwino kwambiri. Koma mbuyomu sizikudabwitsa kwenikweni, mbuyomu osewera ambiri a Silver amati akamenyamenya Silver amapita ku timu ya Bullets. Tikamba mwina za ina Shikon Banda, ina Andrew Chikosi, even ina Russia's Banda omwewa, ina Russia's Banda, kunabwera ina Kangunje ma players ambiri okuti amenya Silver, Zoya Navigator Tsinkambani. So imakhala ngati be kuti ndimene imakhala Wanderers Tigers ndi matimu okuti imakhala ngati be timu imodzi. So mwina samayiopa kwenikweni Bullets kuyerekeza ndi matimu ena, ndifake nayo so inabwera movuta kwambiri. Inatsogola ndithu Bullets ndikubwera kupeza kuti zimaoneka zopereka mantha, komano character imene Bullets yaonetsa ndi character imene imafunika ndi timu imene ikufuna kutenga championship. Imene utakuona kuti Silver inatsogola and zigoli zimene Silver imachinya sizimakhala zigoli zongoti zamwaye kwenikweni defense utakuona kuti muna titaonanso chigoli chimenechi utaona kuti anabita ma defender waona awaopha mpira wapereka wadusa anyamata awo iracha. Okay, tinene apapa kuti muone defense ya Bullets yambiri ndi makeshift defense. Because akuona kuti ndi ma midfielders amene makamaka central defense Yankosingo komanso Mpokera, sikuti naturally they are defenders ndi anthu ndi ma players amene angapanga improvise kuti adzisewera kumbuyo. Mwina ifana kuti ma defenders alibi kapena mwina akuyang'ana misinkhu komanso mphamvu, chifukwa Bullets ili ma central defenders kuli ndani Joseph amene anabwera ndi Peter Mponda, komano mwina ukayang'ana height yake ndi central defender mwina zimakhala zovutirapo ndi mmene pakadali pano pa league yathu ilili. So Bullets mwina kumbuyo sikuli bwino, komanso taonako ma mistake angapo goalkeeper Innocent Nyasulu ndi ma defenders yake amapanga ndithu kanjengunje kantundu wina kuona kuti amapatsana kwambiri mipira kumbuyo. Mmene tikunena anthu ma midfielders komanso goalkeeper amene amasunga kwambiri mpira, amasewera kwambiri ndi miyendo, koma zimaoneka kuti zikuvuta. Sizinayambire so utakuona chigoli chimenechi, chigoli ichi ndi chigoli chonena kuti purely ndi chigoli cha goalkeeper akupereka mpira posayang'ana kuti defender ali pabwino mdani ali padali bwanji, kunali munthu wina amene ali free wokuti anakatha kumpatsa mpira. So ndi ma issues onena kuti timu ya Bullets ikuyenera yayang'ane kwambiri, particularly pomwe pafika ligipa yafika povuta kwambiri. Every slight mistake azapezana ndi timu ina idzawabaya, adzakanika kunena kuti abwereso mu game, apezeke kuti atembenuza matebulo. Izi zinaphweka chifukwa anali pa home. Game ina akhala ku Silver inatha, Bullets chasina kabweraso. So mwina akonze zimenezozo apakadali panopa mukuona kwanga ma title contenders ndi awiri. Bullets ndi Wanderers ndi amene akupikisana but tayona look table of course kuti ndakasi tikamana kuti no league pa anthu awiri amene wawatizona tione kuti mene matimu akuchitira mu TNM Super League ndandanda kuti no Bullets pa namba 1 imene yabwera look table ndi imene Innocent. Bullets 23 games ili 53 points. Ili 53 points. Wanderers 22 games ili 52 points. Silver Strikers ili 41 from 21 games. So timu ya Silver Strikers ikutsalira ndi masewero mwina awiri kuti ifanane ndi timu ya Bullets. Kwa matimu game in hand sima points. Ndio japo timu erike zoti no ali ndi 6 points. Ndio aka ndi 47. Ndikuona ngati ali kutali. Unless matimu ya Bullets ndi Wanderers atagonja magame nake mwina awiri atatu kuti Silver Strikers ifike kunena kuti yapanga kapena atapanga ma draw monjeza kwambiri kuti mwina Silver Strikers ifike kuti yawayandikira. So ndizomwe ndikunena kuti matimu awiri wandi amene akupikisana kwambiri. Chinthu chimene chitapange kuti no league ikhangadi yanyamuka ndichonena kuti akafanana masewero amene adasewera timu ya Bullets ndi timu ya Wanderers akasewera ose masewero awo kunali Wanderers iso yafika pa masewero 23, whether idzapambana idzadraw kaya idzagonja idzakhala kuti league
ikuoneka kuti anthu achayayika pofanana then kwinako kodi apa paligi sinafike kuti titaonera tuno iliwera kuti ine apapa ndikuona ngati sinafike poti tikhoza kunena kuti 23 games 22 games apo ndo tino ngati Bullets ndoti asani game 7 apo ndoti Bullets asani game 7 yasani game 7 yeah Wanderers yasani game 8 okay. Now nkhani nanu ndionena kuti kodi game amene apo ndikuendera masamu mwina Danger ndifotokoze matimu amene atsala. Bullets yatsala kuti imenye ndi Mzuzu okay Mzuzu City Hammers masewero amene awo azachitikira pa home ya Bullets okay ndi Mzuzu City Hammers. Bullets ikupita ku Karonga United ku away. Bullets ikamenya ndi Moyale Barracks ku away. Bullets ikamenya ndi Brigos ku away. Ikamenya ndi Craig Sporting ku away. Ikamenya ndi Kamuzu Barracks ku away. Izamenya ndi Ekhaya pa home. Kenako izamenyanso ndi Civil okay imene amenya kale ndi Civil pa home komanso ndi Tigers. Tigers amenya nayo so pa home. Pamene Wanderers yatsaliso ndi Chitipa ku away. Mzuzu City Hammers ku away. Karonga United pa home. Ekhaya pa home. Moyale Barracks pa home. Civil Service United pa home. Songwe Border pa home. Kamuzu Barracks pa home. Tigers iso pa home. So tikhoza kunena kuti magemu amene atsalawa ndi magemu ambiri komanso matimu amene akusewera nawowa si matimu okuti awedewede. Pali matimu ena okay Songwe fine yatuluka koma kuli matimu ena ina Moyale akhoza kukhala makandidate a relegation. So sangamenye mpira onena kuti basi wawedewede chifukwa kuti aya ifeyo ababa tili pabwinobwino anakakhali mwina ali pa comfortable paja bwezi tumanena kuti mwina akhoza zasewera mpira mwapa ize komano ndi matimu oti nawonso adzabwera kuti asatulutsidwe mu ligi. Timu ya Tigers yasauti imenye ndi matimu awiri osewa ndi timu yonena kuti nayonso isingalole kuti ingafe ndikukatira chifezo ndi Bullets nayonso kuti akhalibe mu ligi tikuyang'anira pa khosi tikuyang'anira pa khosi nayonso zikuoneka ngati ikukokeredwa kumusi kwenikweni kuchigwa cha relegation. So nayonso ifunanso kuti so ionetse kuti ifeso tifuna tipange survive. And ndi game ndi Wanderers next Wednesday ndi game ya tricky kwambiri. I think Wanderers yakhalanso ikuvutika kwambiri ndi team ya Tigers. First round Wanderers inawina ndi Tigers koma tinkanena kuti masewera amene ajawana akati anaonjezerako so 5 minutes ina yake inakatha kuthera draw game imeneyi because imati Wanderers kuchinya Tigers mabwera kubweza. Wanderers kuchinya Tigers mabwera kuchinya zinaoneka kuti ziyamba kupita koopsa. So masewera amene akubwera si masewera osophweka ndi masewera ovuta kwambiri. Tigers ikufunitsitsa ipulumuke ku relegation. At the same time Wanderers ikufunitsitsa kuti ipambane ipitirire timu ya Bullets. So league ukandifunsa kuti yafika povuta ndikuyankha kuti yafika povuta tikayang'ana kuntunda tikayang'ananso kumusiku so league iso yafikaso povuta na makamaka kunkhani yokhudza so relegation. Mwina Songwe imeneyo akhanga ndi ndithu zikuoneka kuti zavuta. Songwe yatuluka. Songwe ikuoneka kuti imeneyo zavuta. Ndekuli Mzuzu City Hammers nayo khangati kumaza khangati yadzuka kenako yabwerera timu imene ya Mzuzu City Hammers ikuseweraso ndi matimu onse amene akupanga amene tikunena ndi ma title contenders. Ikusewera ndi Wanderers ikusewera ndi timuso ya Bullets. So ndi timuso imene ikhozanso kupanga decide ikhoza kupanga decide za tsogolo la league kuti kodi league akutenga ndi ndani. Ndi timuso imenenso ikhoza kupanga decide ili ku relegation nayonso sikufunanso kuti mwina ingopita basi just like that because ndi timu imene yakhala mu league nthawi yayitali yapereka zipatso zabwino komanso ngati ingatuluke ituluke Songwe ituluke Mzuzu chikhangalo chigawo chakumpoto pena pake sizilongosoka bwinobwino sizinaende bwinobwino. So nayonso ndikuona ngati so ndi timuso imene tikhoza nati ikhoza khala dark horse. Ndibafuna ndinene baba nkhani ikhoza fani maona so lokutebwa apa. Oyona Mafco yes yabwera so ku relegation nayo so ya ali ndi 25 points. Mzuzu City Hammers ali ndi 24 points. Songwe ndimene bakamba kuti utaona so ali ara kuti tino imene yapita. Utaona dedza yakawina ku Karonga. Moyale yawinaso. Kuna kuti no ligi madrama zichitika. Umakumbukira season yatenda toka Brigos inatoka ili pa number 9. Inatoka ili pa number 9. I think sura yake ni manena kuti matimu amene ali pa number 10
kutsika mmusi Yes, yes, ndi yes. matimu amene osewo ndi In fact makandidate a kuyambira relegation. Craig Sporting, Ehe. Moyale Barracks, Mhm. Goshen City, Mm. Mighty Tigers, Mm. anything can happen. Of course mwina amene afika ma 30 wa Tapange ujene komabe sikuti ali pa ujeni kwambiri. Apart Komano from noti dedza, tiyambire pa Tigers. Goshen, Tigers, Mafco. Nzuzuyu mwina akapenda kuti koma ine ine ndikuona ndikuona ngati wapita. ngati amene iyoyo wapita tikhoza kumpanga rule out chifukwa chonena kuti watsauli amenya ndi Bullets ndi Wanderers. Okay. Nzuzuyu amenya ndi Bullets ndi Wanderers. So pena pake masewera amatimu awiri amene wamakamaka ligi ikapita kumapeto ikafika patolepa pamakhala zinthu zambiri zimene zimachitika. Zampira ndi zokhalanso zina zoti sizampira zimachitika. Matimu amene amagwirisa ntchito china chilichonse Kuti zawo ziyende. kuti zawo ziyende. Okay, fine. Amagwirisa ntchito za mpira ndi zopanda mpira zomwe zimatha kugwira ntchito kupezeka kuti zikupanga play to their advantage. So ndi zinthu zonena kuti matimu amene akusula ndi matimu awiri awawa particularly okuti akuoneka kuti ali ku relegation pena tikhoza kuona ngati khanga sizili bwino amene wakhoza kunyamuka akhoza kumanga kumapita. Chabwino kutheka kuti mungoti joina kumene mungonera ndi program ya Sports Arena kukufikani pano pa Times Television tikunikira mpikisano wa TNM Super League weekend imene kunali masolo ankhani taona Blue Eagles ikugonja ndi Moyale Barracks 2-1 komanso Songwe Border United ikugonja ndi Dedza Dynamos 3-0 komanso FCB Nyasa Big Bless yagonjesa Sivo 4-3 kunalenso masolo aja Amzuzu City Hammers ndi Mafco masolo amene tu aleperana posagulesana chigoli china chilichonse ndi tufati tipite ku break tikabwerako tikhale tikuunikira maka pa ziganizo zina zimene zakhala zikukambidwa za oyimbira pa masolo a Bullets ndi Sivo komanso game ya Silver ndi Wanderers panachitika ma incident ena ake ndimafuna kuti mna wake tingomva muna ndemanga yako tikabwera ku break tiunikire kumaso kuona nkhani yokhuza Premier League ku England. Talowa gawo lachiwiri limenenso ndilotsiriza la program ine ya Sports Arena. Innocent, pa zigoli zimene pali zigoli zina ngatifotokoza kuti bwanji kanimene ndi incident ma decision awoyimbira pakambidwa nkhani yokhuza chigoli cha Stanley amini cha Wanderers loweruka lapitali komanso pana chigoli cha Sivo tufunika goal line technology. Yeah, I think maiwanza athu acha kuti apange embrace goal line technology ma issues ake so amakhanga na amenewo ndikhoza nena kuti zakhala bwino kuti zikuchitika chonchi mwina zidi pangisali tiyambe kukhanisa kuti kodi pamenepo atatibwerezera kona imene wayona uone kwapira unalowa I think okay kodi unalowa sio unalowa tifari kana kodi malifaliwa samakhala ndi areti nangi chigoli chikagula kumalayi kuno I think alibe komano anzathu kunja kuti chochi chimene piloti chojima kandi watch kandi imanjenjemera yes nkhani ya zigoli ngati zizi imavuta ponena kuti chigoli amanena kuti mpira umanena kugole 100%. Okay. Mpira wonse upite ulowe uduse line. So unali mpira wa malere ndikovuta kuti tikhoza kunena kuti bwanji. Sindikunena kuti mwina referee analakwitsa kapena ndikambe mwina ndikamba kwambiri nkhani yokhudza goal line technology. Unena kuti ndi nthawi yonena kuti tiyambe kupanga consider. We know kuti technology imeneyi singabwere mophweka ndi imafuna ndalama zambiri. Komano if that is not something chimene chikugwira ntchito bwanji sitingagwiritse ntchito njira zina ine ndaonako magame nake kumakhalanso kumbuyo kwa goloko kukhalanso mpakaso referee wina kuti aziona kuti kodi zikuyenda motani. Game ya Silver ndi Wanderers I think chigoli chimene chatsetsa mpungwepungwe cha Clement Nyondo kuti anachoka anampanga lep Nyondo mpira ndiye kunali society nayo kuleso ochinga wa Silver nde at the same game kanali chigoli cha Cholopi kanali chigoli tinali offside. So those are the things when kuti mwina ndi maso athu tikhoza kumalimbana kupezeka kuti siri kupeza
a solution. Bwanji titaonako nkhani ya goal technology kapena ya technology kumpira tikhoza kuyesera ndithu kungopangako pang'ono kuti tione kuti ikhoza mapanga chani. Ndikunena izi fana kuti kwafika ligi ndikuvuta kuti matimu amene akupikisana azikamba nkhani za marefari two things zikhoza kupeza kuti marefari aja zikuwabalalitsa more especially league kamapita kumapito chonchi. Yes, azikhani mtima chonena kuti ndikapangatu decision iyi paja anthu akumandiukira penanso zikhoza kupezeka kuti anthu aja kulandira ma threats chifukwa cha mmene zinthu zafikira. So mwina kuti tiateteze oyimbirawa ndi anthu akhoza malakwitsa kulakwitsa kwina kumakhati munthu alakwitsa chifukwa kuti walakwitsa amene tikunenera kulakwitsa kulakwitsa pena amakhati kuti mwina they are influenced ndi zinthu zina komano iwowa ndi anthu amene akhoza kupanga mistake imene munthu wina aliyense akhoza kupanga mistake komano tilole ma mistake azikulowa kumpira azisokoneza mpira yankho likhala kuti ayi tikuyenera tipeze ndondomeko zabwino zonena kuti mpira uziyenda kupanda zitopotoko. I know nthawi yatithera ndimafana nene kuti kumene kupita ligi lachitatu Wanderers umenya Tigers. Yes. Akamenya Tigers akamenya ndi Kamuzu Barracks. Ine ndimafana nene kuti bwanji ukuku anakakhala kuti akamenya game ya Wanderers afanana ma game osewera ayambe kumamenya tsiku limodzi nthawi yofanana chifukwa I know matimu awiri awawa poti akusiyana pang'ono chonchi danger trust me kukhala mbungwebungwe azipezeka kuti uyu sakulola zipanga affect mwina marefari kayambidwe kampira zipanga affect zinthu zambiri. So mwina asulomu anakangodikira kuti abalansise magame amatimu awiriwa kenako azimenya tsiku limodzi nthawi yofanana kuti tipewe zitopoto. Premier League muiona bwanji the Gunners aone kuti no ali pachongolo leo taona Liverpool season Manchester City chimodzimodzi season I think Liverpool ndi Manchester City ni matimu amene anali kuyambira ndi game ayamba koma tidalire Arsenal kuti no siphuluza mwina season ino ikhoza kukhala yosiyana kusiyana kwake ndikunena kuti Arsenal yakhale makani mavuto ama injuries imakhala ndi depth yosakwanira akangovulala Gabriel amene zakhalira amenya mpaka na 3 waliva bamenya ngati mwana ummenya pakhomo umbandula mpaka 3. I don't know kuti Liverpool mavuto ake ndi chani komano ndikuona ngati nawonso mavuto awo kumbuyo kwawo sikuli bwino komanso Mo Salah amene amadaliridwa kwambiri akuoneka kuti nayenso khala ngati mafuta atatu tanki. So zikhala zovutirapo. Timu ya Manchester City ndi timu imene ikuoneka ngati kuti akuyimangaso ndi timu imene yabweretsa nkhope za nyuwani zambiri komanso tactics a Pep Guardiola khala ngati anthu atulukira anthu anamudziwa kuti antalaiti ngamugwira apa khala ngati timakhalira athana naye. So mwina ayambe kuganiza plan B ya masolero ake ampira kwa amene zili pakadali panopa Arsenal tione kuti masolo a December apanga manage motani ili ndi magame ambiri kusola mu Champions League ili almost makapu onse dakalimo so ili ndi pressure kwambiri of course ndi depth komabe so pena zimenezo zimayamba kusokoneza team koma I hope kuti this season ikakanika kupanga zinthu kungokhala amene wavulaza Spurs yeka ari ajoka no badabelo ari kakati Arsenal kandi mali imakhala mwamba pa Tottenham imaka komano I think Arsenal also ikumbukire kuti nthawi yachi na Hurricane imazunzika umati mpira chongoyamba mazuwa kuti Kane aponyerama so asathemawo. Alright, thokoze ino kuti una ndijoina program ya Sports Arena kwa muna moving forward tizikati limosi mwavo ndiyawo unopacha ndi 360 imakuzunguza. Alright, Thomas Chimata ndamene amatijambula kuti ife tioneke mene tikuonekeramo koma nofana ndithokoze Innocent Mphongolo amene ali ndi mlendo wanga program ya Sports Arena. Tikatere tafika kumalechereche kwa program yathu ya lero. Ine ndi Williams Gondwa, pitirizani kuonera kanema wa Times mwakumanonse.